and if requested by a crew member. Seatbelts are fastened and released as shown. Encontrará un chaleco salvavidas colocado debajo del asiento. Solo si se lo indica a algún miembro de la tripulación, coja el chaleco salvavidas de su compartimento y colóqueselo por la cabeza. Abroche el clip en la parte delantera y tire de la correa firmemente. Infle el chaleco salvavidas solo cuando se encuentre fuera del avión. Para inflarlo, tire de la placa roja. Si fuera necesario, también se puede inflar el chaleco salvavidas soplando por el tubo. You'll find a life jacket located underneath your seat. Only if asked to do so by the cabin crew, take the life jacket out of its